Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Arnisiang bong hunmili ing TV sampri terang lapen sar im tokbi atum hempen barjui non puta hem cheleleden. Hunmili ing TV ahem longit borsing tiso arong amikar anik tiso apisolo. Kedam tang pai pai arni alang li hithi an hanchonam damji pura barjui amat non puta. Jiklo ejon par eta ahem cheleledet lo pusi apenan anik tiso pen perangke ang no chethan pon. Alang linon ke o somar bang hini pen do chom anchot lasi na hok le do dam pusitami kachi bang thuji aphan anik tiso chuning ripon lapen missing complaint police along sitami pipon lo pusi chethan pon lapen madule theklong pusitami 7896139455 along pachini ji aphan chuning ripon lapen halapu sar em tokbi apiso men rupali rong pipi ahem dong mukak et potaro arong sar em tokbi tami bangso pai pai ni phai crazer cap arni kohima an sai ka chongdat dunji pupen hempen barjoilo aphitke hudakta sai chongdat dam adimta leledet lapen non puta ahem nang leledet puse apiso rupali rong pipi pherangke angno chethan pon non rupali rong pipi ta o somar bang hini pen do chomchot ajok akisung thektik pen mang hupronglo lasina hok le do sitami sar em tokbi ahem kachewang thuji aphan apiso pen chuning ripon bangso puthak missing complaint tami dokmoka police station along pipon lo pusi chethan pon lapen madule theklong pusitami 6026628127 a number along kahumri ji aphan chuning ripon lapen halapu sampri terang ahem chokki hola apiso men beauty phangchopi asomar banghini sampri terang tami laso pai pai ni phai crazer cap arni dipu MSC quarter along an kedam ji pura hempen barjoi amat non puta ahem chelele ajat aberta long le puse apiso beauty phangchopi penche thanpon lasi sampri terang tami nahok le do sitami apiso asomar banghini aphanche matha pen hem kachewang thoji aphan apiso asotum cholang pronglo sampri terang aphan choki hola PS along missing complaint tami pipon lo pusi chethanpon lapen madule theklong sitami 8011 96628 along Birta ki PG aphan chuning ripon news desk report Karbi Anglong news somar phan chi matharai hem chi bang phan chi nang pa chi ni dun somar ang no sitame he somar phan chi mathara somar tum ta chingtung sari do dom fuji pasu ben chi pasu lo jebang ta mi kachiri son được khoảng là kỳ vàiพันนั่นตุ้มละจุบุเชบมาปอร์หูนั่นนี่ก็จงดัดดำจีนั่นนี่สายมูจุเป็นเกล้มดำจีละส่วนกันนิงเจเจดูมานี่นู้นก็นี่เจละส่วนนั่งกันนิงเจไปเป็นนั่งกันนิงน้องเป็นนั่งนี่จงดัดตั้งอยู่ตรงที่บ้านนั่นตุ้มมังบ่ายนี้ยังบอกเป็นลำชิลองเอาไว้ดิเป็นจุบห้องถึงเช็คซ้อนลำชิลองตาเวสดูเกAyushman Bharat Divas 2022 ningkan plike chok arni katalon pon Chitini phangkorage thom arni lakhain koraisi borjan MSC arlu HDP sericulture asai hemalong kipaman pon arogya mantha PMJAY atal amrit abhiyan ahin ben ok pran kilang aboha kipaman pon along DMCH along pen kiwang abang phulake mohipal kachun hospital administrator AB PMJAY Karbi Anglong Montu Gogoi district coordinator Karbi Anglong PMJAY Bisal Gupta Ayushman Mitra DMCH Jus Militerang P Ayushman Mitra DMCH chatum bang pen ake joy pen ok pran aboha mai peman ponlo sonsi bangso amai long karcho amai tami peman pon doctor nurse atum aphansi archo ponlo lapen rat atum aphan ke sosi tami lang ponlo bangso amai ke paman pon along alohi kachi tongdun Dr. Numol Momin, Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly, Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar, Dr. Dorsing Rongpi, Joint Director, DHS, Dipu, Debakarna, Deputy Commissioner, Dipu Karbi Anglong, SDO, Anup Kumar Brahma, ACS, Abarim EM, Jivan Chandra Pathak, Borjan VDC Chairman, Sunaram Singnar, Dr. Nurse, Asa Lapen Kethe Kidinga Tumche Tongdun Pen, Okpran Kelang Aboha Mesen Pen Mai Pachon Pon. Borjan Pen Sarkurube, Karbi Anglong News. Agriculture farm long isi special health camp padu bangso program dak hini do isi bangke Ayushman Bharat la bang ningkan plike chok bangso ke talon program do la DC hin pen DC office men sila bangso amei bang padu pang lo la sila dak pini hala Ayushman Bharat mate atal amrit pini card kelong la kisu chelang apan hala bangso card keron pini an ningkan plike chok lo po sila bangso angbong pen ajhak laso arogya mitro mane hala
sokat keron ke klaim kedam atum apandan nation ke pajir pondok man peng pi pondok lang tum ke asai ke klaim pa me pula mangso penan honda pi pon padolo lapen isi bangke ladak asam government pen achiklo wang ke ni phaing ko raposi pa doji pu tame pine program do kido pajor masih pini bang paprang det hala bangke special health camp aso special health camp bangke lah lo dak specialist kapre specialist mane ai kepada medicine hai tu apa doktor dak wan pol ada health camp padulo lebang so health camp kido kinang sot abang ke lalu sumar cepat he atum alu sumar atum mane kuson lo lactating mother la pen hala so pregnant mother so atum apan sila bang so program ke padu athe la son lo isi all india isi tibulo long lang lo asam ta hala bang so 0 to 5 o sumatum kithiet so infant mortality rate bang asam long high o lalo isi sumatum talo ape itung ithi mane delivery ahut ape itung thilo titira asam long hai upulo haso tibul ben mang thulo lang lo asam ang bong ka ko karbeng long aku na ong thung chet lapolam lo lasi chodhu kichengan hut manja block psc pen paduro lasi karbeng long bong daki ong nei ke manja bpsc long si ki ong polam thesik lang lo lasi hadak si pangcheng lo aku nono do batai mang ke lada block psc tinu do nai polo nono batai la bukan block psc pen dak lo ako isi hapo dokmuka BPSC pen pinin dokmuka long padutulo harohat BPSC bang lalu la si dadak bang ke penangan la pregnant mother tum hanse kisu kelang la pen ako kapre kisu mo pen pula mek kawe tum phan hala mek cari matum phan mata kapre kisu medicine specialist tum do la sila tum phan kelang pon padulo se ningrong parlo pinidak hidi pilong kawan ke the kyongdung pini sapi mar theklong lo bang so kisu chelang pon dak wang la tum ha dipu ke dam ji mate ha bukan ke dami an siksak do ke dam ke wang siksak pen par tangka maha kawel hai do lo tame pini dak ke joy pen bang so akiso chelang lompo ba at least alang tum investigate pen non next ku pc claim lima pu doktor his pipe pin pen dak claim kon long jula bang so lo kasi medically Rasinja aklamalong peneng project ason thekpon long ikpo. Dokmoka ahithi pen kahilo kilometer kre thombak doji karbi anglong pen kache thangnai pulote Rasinja aklamta ilonglo. Aning kanwangta kelang me ason kedo o ajok kelang arat atum chiplut play anpinlo. Lapen te kelang jon ke CS atum pen tatir pi ponversi peneng ingdeng thongkep hawar karbi di sonimso ronga jesitame ing samjen pen ke pachun ponji aphansi choningri pedopon. Phuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong News. Dak karjapon ke la ke dong buka Rasinja klam long si karjapon deneng indeng thongkep dak alira lon pen ko an pami pon jima la soputhak si pini nilihin pen same nang humri lo la se Karbi Anglong News ke lang arat doan tum has tame nilihin pen pachini pon kang tum ke penang o dak bangke sai klem pon bomlo penang o alira cham ki pipon ji apan sialang litum bor ipon bomlo penang o alira cham do pon bomlo dak bangke nona bangke la ke peneng asingkan alang litum la an so se alira cham ki pipon pan sialang litum tame komiti ahin pen tam me bor ipon no la se Rasinja aklam long ke prek dak alira cham akime abulon kime pen si dak bangke peneng ke ekonomi la se anutin abang fubang pia tum stame korte injir doan tum stame isidak ke kacetudun kenang sot penang o abolon mesen abolon dopon nilitum stame ekonom mesen abolon lapuson si dak Rasinja klam longke non an stame pu bolon ke pamepon alira chama bolon ke pamepon hansi alang litum bor ipon bomlo la se ilitum la soputak ilitum la komiti tum hanle arjupon nang kopi koson sidak alira champi pon bom loma la soputhak le arjupon nang kaldom Karbi Anglong deng thongkep Rasinja aklam long Karbi Culture Society aru ahin pen dak Karbi riso nimso rong aje along pining nilitum kason sepon kachisik pon do laso kachisik pon kelahalo unit ta ingkoi bak nang chetong ji la penadak alira cham ki piji aphan nilitum akimi dak jutang amaro nilitum non kimpon bomlo la penakimi ako pining nilitum kamat hapon thu kela halo Rasinja kumling joks tame non sonse pon bom la penan parts tame sorrecho dohai
uti arong pa wang ji aphan la tanil tum sonse pon bom lo la penisi ke project ke la helo sar ke than killing atum ke teke cheplang da siko sonse nang cheplang ma la ka do ka ve tanil tum non dak sonse pon bom lo la pen sona thak si dulang isi ni nilitum hakoko karbitum kirim nore karting na pension ak thak si at ot lahai ka do ve somsuri lahai ka do ko ve kupima karbia khai tum kirim hormon nilitum non pangrum pon bom lang la si ka do ka ve karbiang long arat atum phanta dak nang ka chitu dunji la pen nang kelang dunji phansi chuning ri lo chuning peneng son ko an ka cheprek do pon lo pining prai son thom son piba ka cheprek pon doji de ala peneng kichu kejun ahin bang son si dak thik pon kicho kijun ke la helo nilitum non si pangrum bom lang la se unity na tuma phan sang han pipo la methang tum si chutun chodang po chala chuneng peneng practice pula son thom paklang je hormone than exim chuning pen pining practice ke la lo ison ke la sinja kumlin lo isi bang ke killing ar nam lo killing chongkret la dupo la pen hala butti arong ba la son thap thank you sir